хӕлардзинад ӕмӕ ӕфсармдзинад. Ӕгад бынаты дзы вӕрд сты галиу ӕмӕ мӕнгдзинад. Табуафси, цы аргъау равдисдзысты Алагиры хсӕзӕм рӕвдауӕндоны сывӕллӕттӕ, уымӕ бакӕсӕм. Хуыйны Гидайы гуырӕнбон. Иу сӕрдыгон бон Гидайыл сыххӕст афӕдз. Нана йын скодта ӕртӕ уӕлибӕхы, сфыхта дзидза ӕмӕ хсыр ныккодта. Сывӕрдта сӕ стъолыл кӕрты, йӕхӕдӕг ацыд базармӕ. Сыхбӕстӕ фехъуыстой уыцы хабар, фыццаг бацин кодта халон, уайтагъддӕр ртахти кӕртмӕ. Фӕцӕуыс? Халон сбадт хистӕры бынаты. Уайтагъддӕр базгъордта Шарик, фырцинӕй йӕ къӕдзил тилгӕйӕ. Уалынмӕ фӕзынди сыхӕгты хъаз. Уалынмӕ йӕ фӕдыл фӕзындысты сырх уасӕг йӕ бӕдулимӕ. Ӕртахтысты сырддонцъиутӕ, ӕрхастой йын дидинджытӕ. Гӕркъӕраг Гидайӕн балӕвар кодта йӕ сисӕй дыууӕ бындзытӕ сурынӕн. Бахордтой уазджытӕ, фӕкафыдысты, стӕй зарынмӕ фесты. Хъазы уасӕджы ӕмӕ гӕркъӕраджы зарынӕй халон бӕласмӕ фӕлыгъд ӕмӕ уырдыгӕй уасы. Нӕ басабыр сты, фехъуыста сӕ цъиусур ӕмӕ ртахти кӕртмӕ. Уый фехъуыстой уазджытӕ ӕмӕ уайтагъддӕр лидзынмӕ фесты.